Okay, nigga. Tatrusa nigga. Kwa Musamasule. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Mkulu wanga muli bwanji? Miyano koserwa kanywano muli pama. Miyano koserwa. Ndifuna ndifusefuso. Ubwino wa gondolosi ndijani koma mwenke mzijawa. Mabuya ubwino wa gondolosi kuchilomwe gondolosi amathandiza zambiri. Gondolosi amathandiza nkhondo za kubedi. Imene timanena kuti kumakhala ena machema baba musasunde kaniko. Okay, nigga. Tatrusa nigga. Kwa Musamasule. Mutuluse kwa Musamasule. Njoka za moyo. Njoka zindiza moyo. Ndisimezi. Njoka zindiza moyo. Ndipo mene mukuonera mundu. Nimafuna ningokondisa sadi musatawe. Ziko mukwambire. Tagwiriza njinyi mugwirize noka. Ziteka. Kapena tipange jonchi. Nigga musana pange. Ndikupasa ni microphone awa. Musana Masule. Chabwino. Ifoko ineyo ndesi ndikufuna kuyandikira. Chabwino. Mbere mukonza kupanga zimenezi. Ine bale wanga ondikonda ambiri akula ti zina ngati Dr. Maso kunyoza ondizwa imo okay ti ondizwa mango dipaudala na chepa ziko mukambere koma ndi Dr. Moza amene mathandiza za zisamba kabwera kuno kumulako ndi mango athandiza potenga kuti kuno dafika kale ndimalolera kulandira ndalama ina ili yonse koma tipange zimene zimatani ndimagwanisa ine. Okay, Tatrusa ni njokazo ndifuna anthu angoona apapa kwa amene akhonza kukhala mwina ndi idea asa kukhoza kugwira njoka. Ziko mukwambire. Tambasa mankhwala akhoza kugwira mankhwala ndinawo pompa. Mankhwala muli nawo pompa. Kadika musana asegule ichi chifuna chizithawathawa ndeti chike pamalo kuti chisathawa. Komaso munthu amatha kubadwa akukhala. Okay, mumasula ndi masula dikirani. Okay. Akufuna amasule njoka. Okay, ziko mukwambire. Sindikupanga nawo. Believe me. Okay, ziyankhula nanko muri konko. Anthu ambiri amabwera kuno ndiso linga zingapo. Chifukwa kuno kumapezeka china chili chonse chimene chimasamba. Akulu njoka zindiza moyo mungati mungaziona popo zikuchita kutulusa lilime. Pamene tabwera kuno kunako kumapezeka za. Uncle mukuzipinda kwambiri? Chabwino. I'm telling you the truth. I don't want to go near. Ziko mukwambiri tenzi yankhula. Ine ndimapanga za chikuda. Ndifuna amatha kundipeza kuli konse koma kwambiri ndimapezeka kumulanje bale kumene kuli kwa chinyama. Kumene kundiye kwathu kobadira. Okay, alipo apa amene angalimbe mtima kuti akhonza kuzinyamula njokazo. Akuti mankhwala alipo. Asikana alipo amene angazipereke. Drama ndi 1000 siyambiri. Okay, now tikufuna kamera kuno. Now tikufuna tichite witness ine ndili patali sindifuna kuyandikira. Tikufuna tichite witness. Uncle ayi. Okay. Kwa amene angafune akhonza kupita munthu mmozi akuti sizingalume. Uncle amene akoneka ngati nzano mwabwera limozi. Amene mukuzikoneka ngati ndi nzano. Ndikufuna anthu ozipereka basi sikuti mupasidwa kanthu ngati tiyeni pitani. Uncle akuti okay, now pabwera munthu wokuti wazipereka. Time out. Okay, pabwera munthu wokuti wazipereka. I cannot believe this. I can't believe this. Okay. Asiye basi watana wame nasiyo. Yebo. Wow. Yes. Orange bana. Inabidi sinagwire mankhwala. Kabwera ni. Anambira kunde. Akola asika. Wow. Oh. Okay. Wow. Okay. Ziko mokwambiri. Ndifusa nkhani ya gondolo. Gondolosi amathandiza ntchito za kubedi. Ngati mphamvu zinali zochepa zimatha kukhala zokwanira. Anthu ambiri amakhala kukayikira kuti zimene zizingatheke munangozipanga anthu achilomwe. Sizona. Gondolosi amapezeka mbali zina zili zonse kuchokera ku Malawi kuno kupita madera ena. Anthu amatenga katundu omwe pita nawo South Africa kapanga ndalama ine ndili konkuno. Ine ndili kuno ndimapanga zinthu zodabwisa ndimayesa moto opanda magetsi.
ndipo kwa amene angafune kukupezani mwina anthu asaonera video iyi kwa panopa koma amene angafune kuza kupezani akaonera video iyi akonza kupezani motani tayikhula nditika namba pa screen munthu atakhala kuti afuna andipeze ndimapezeka pa nambala iyi 0822425 zina langa lokuti mundipeze ndi paudala nachepa au ndikonda mangoti Dr. Maso kunyoza ine sindipanga china ine kwathu ndi kwa chinyama kumulanji koma kwambiri mitengo ngati makanira Mozambique okay ndine nyama kwanu kwa chinyama ndifuna siku ndizabwere njoka zonse zinyamula fa baba pachulukanthu ababa pachulukanthu ndifuna ndizabwere pakhomo pano siku lina ndizazinyamule njokazi machifukwa kuti pamakhala maufiti ijo machingiriro ndiye ine ndimachosa zimenezo komanso ndimampangisa munthu kunena kuti akhozapita South Africa wapanda passport akhozapita South Africa wapanda transport ungompasa mtengo wanga ndamina ngaendere opanda passport mmathandiza mavuto monga ati ndi ati ine ndimathandiza mavuto ochuluka njoka zimene ndazoona muzi munazigwira kuti endi zimathandiza zimakuthandiza ndimakasakana nawo chifukwa ndikafika mmazi kapena malo njoka iyo imathawa ndiye ndimathamangitsana ndikayigwira ndimayisamala ndikuisiya mmene mwazionera mmazijesa chani kuti zisafe ndimazijesa zokudya zaizi sizovuta yayi ndimaphati ziwala timene njoka zimadya komanso kaufa pang'ono tikapanga kungokapasira imakhala kuti ndiyabwinobwino kanimoyo pakana kale apa ndikuoneka wamphamvu koma ndikunjenjemera apapa namba imene mwandipasa iti angoitchulaniso kawiri monso mutchule zina lanu komanso kuti anthu achite verify namba yanu imalemba zina lanji chabwino namba yanga imalemba Kevin Cheva namba ya 8 ndimanena ija akuluakulu tipaseni space tikujambula video apa eti tipaseni space namba nakupasanija kuipanga imalemba Esther na Magerekesa anasegulisa kadi yanga ndi IT imene ndinasegulisa makolo anga okay ziko makwambiri ineyo ambu yanga nala ku Mozambique komwe ku Mulumbala anabwera ku Malawi kuno mitengo ananisira iwo yochepa koma ubwino ndi mulungu anandipasa nzeru ndinalota atamwalira ntalota ndapasa kuti mitengo amaniza kuti upite pakuti ukatenge mtengo wakuti ukapange zakuti zimatheka ziko makwambiri sinimabera munthu ngati mavuto amene wabwera sindiaziona kuti sinimati koma zimene makwanisa ndizi ziko makwambiri ndayamika kopambana ndikhulupirira kuti video iyi anthu ayikona tampaseni space wayengula namba munandifunsa namba aso kachiwiri namba ija 0 awiri ma 0 atatu 2425 ziko makwambiri 0 awiri ma 0 atatu 2425 mukatero ndekuti mwandipeza dokotala wa Chinyamata ndikuchita kuoneka mani zaka zingati ankolo ine zaka zanga sizinakwanisa ati kupita kupitirira uko chifukwa nabadwa 1994 ndine mwana wang'ono kwambiri 1994 mwende zaka zokwana 31 ndine mwana ndizazing'ono mphini uku mangolomeratu amene amene ani mangolomera kapena mwina so ufiti ufiti ndilibe zanga nati nzololesedwa kuti ndilibe ufiti wina uliwonse ndimampasa mpata munthu amene afuna kuthandizisira okay sindichaja ndalama kuti munthu amve kupweteka munthu uja akwanisa andipeza akandipeza andiuze mavuto ake ndimuthandize ziko makwambiri lonena ndimatangogwira munthu mmene aliliwi kumuuza mavuto ineyo ndimafuna kuti sing'anga amene ndikhonza kumukhulupirira andiuze zinthu zimene ineyo ndikuziwa zimene yese aziziwa ndiye ndimukhulupirira moti izizi mukhonza kuzikwanisa kwa munthu wina aliyense kungomona uyu ndikumuuza kumene akuchokera zimene wabwerera ine asana kufotokozereni zimatheka maziziwa china chilichonse ulachaijanizirikoma kuti ndikhoza kungomuuza komene apezera mukusiya kuti ndimalize kusekumapita ziko mukambiri akolo mpaseni mpata yo tikujambula video okay ine mbali wanga mene tafotokozera munya ndinokwatira sikuti ajakuti tisegule njira takagoneni uku azimayi akabwera kwathandiza tisegule njira tapita ni kuchipinda kokai dokota zimene timapanga ife kuli malamulo ngati munthu akuziwa kuti ali ine ndilibe mphamvu yakuti ndikagone ni mkazi wa mwinake kapena munthu wakuti tifa tinabwera kuzamuthandiza akakhala ndi vuto amene uja ena mati simbereka ndiye ndikakuseguleni njira ineyo ndiye njira yake mkagonana nawo ine ndipanga njira nimpasa mankhwala apeza mamuna azikagona ni mamuna ke mweyo afuna iyeyo akapeza mwana ndipo abereka masafundi kuti mankhwala alipo ziko mokwambiri namba yake ndimene kwenda pa screen yomweyi imene mwatipasa ija 0 awiri imeneyo ma 0 atatu kumeneko 24 ziko mokwambiri kuti mwandipeza takupezani ndathokoza kwambiri ine mwatifunsa kuti ine ndani ineyo zina langa ndine Sam Mavita muti video iyi amene mukuonera pa Sam Mavita is either mukuonera pa Facebook kapena mukuonera pa YouTube ndipo mu video iyi ndikucheza ndi msinganga wa Chinyamata amene akufuna kukuuzani kuti ndi zinthu zotheka kuti mavuto amene
mukukumana nawo ndikutha munjira ya makolo, munjira ya lokolo, munjira imene ma Africans takhala tikuyichita mwa zaka zochuluka kwambiri. Muli njoka taziona kale mu video iso ndikuonesani ma playback. Pali zinthu zina zimene zimachitika masiku ano kuchipatala kuli ma Jackson amene amati kulera. Kulera kwa ononga nyamata kwambiri. Nimbona tabweresa izi kuti mwina mwake kale kachazika khangala akusunda kwa nono. Njira ya makono ndili nayo. Ndimatha kumpasa munthu mpata akandipeza nimuthandize akazacha samatenge kalera akamachinda azimva kukoma. Pachilomwe pali mawu. Akuti mulopwana anyepeke usakhala onyepa simulopwana naye. Chichewa chake kuti mamuna azipinda. Ngati sanyenga simamuna athamangidwe pavanja achokepo pabanja pazipita. Chifukwa mkazi akati banja mulopwana anyepeke usakhala onyepa simulopwana athamangidwe pavanja azipita kwawo. Ndiye ine mphamvu za thandiza zibambo zilipo. Komanso makhwala nakuza naja Gondros manifusa uyu akulu sunthani muli njoka umu amathandiza zambiri. Gondros amathandiza zakubeni nakuzanizira komanso amathandiza ngati mtima ma BP sugar zimenezo ndikumva amathandizira ndithu zikomo kwambiri ngati pali funso lomaliza tawasimikizireni Amalawi kuti inuyo mankhwala anu ndiophera ndiokhwimira kapena zimakhala kuti muchire apapo tofunika magazi zikakhale mwakuti chabwino mphamvu yomunamiza munthu ndilibe koma mphamvu yomunamiza munthu ndilibe koma ndimanena chilungamo chinthu chimene ndimapanga ine ndi chimene ndimachitha ine pamene ndalekezera ine winaso wambiramo kumapita uko ine simamunamiza munthu. Amalawi aziwa kuti mitengo iliko kuchikuda Africa doctor ali pali nzeru imene anapasira kuchokera kwa Mulungu ndikumpasa nzeru kuti mukatenga mtengo wakuti ndi wakuti mukaphatikize mapanga chakuti ineyo kuti ndikuuze anthu akamakanganira nawo pamalo ndinawo mitengo kuti kukupasani mmodzi mwa iwo kamfuna afe zimenezo sindipanga koma ndimapanga kuti kungapanga chipongwe mundawo ora awina chakuma kuti aziulima samachosepo china chilichonse alime mbewu zake zibwere green koma sala anthu akhonza kakupezani mwati dera lakuti dera la kwa Chinyama ungofika kumene ungofika kudupira kwa Paudala ungofika kucheza kuti adupira kwa Paudala kuti ateni tisakana likakusiya zikomo kwambiri kapena ngati mwadusira uku ngati muchokera mtown mukafika pachina kanaka ngise ukauka pakana kwa Chinyama seseleka musi zikomo kwambiri kanja uyo kumapita pakana home zikomo kwambiri kwa nonse amene maonera video iyi ndingopemphani kuti ngati mwakondweresedwa nawo zimene akuluwa akuyankhula mukhonza kupeza yankho lanu pogwiritsa ntchito phone number imene ili funso limene timafunsa lichanalira kuti kodi Gondros ali ndi ubwino asimikiza kuti Gondros ali ndi ubwino ndipo ubwino wake ndi wambiri. Tionane mu video yotsatira. Dzina langa ndine Sam Mapita. Peace.